Nagbabalik po kita sa satuyang programang Harubay ng Buhay. Again, this is Father Randy. Asin ini po ang pang-Miyerkules na edisyon kan programang Harubay ng Buhay. Dara po sa satuya kan Diocesan Commission on Mass Communication kan satuyang diocese. Siring man sa tabang asin da ko lang pabor na itinatao kan bagong paborito ang radio periodiko 96.7 WFBFM. Mga tugang, pinagatapos na pasana po ang pag-explainar sa halipot na paghurup-hurup manunungod sa panahon ni na Kuwaresma. Asin, nagpapasalamat po ako mga tugang. Igo po ako nin babasahon na text message. Asin, ini po katakod pa ano kan sa kuyang explanation manunungod sa panahon ni Kuwaresma. And konsisay ka man po, dakula po ang sa kuyang respeto, asin pagpasalamat sa imo, ano. Father, hindi po ako Katoliko, pero inaabangan ko po ang programa ninyo. Isa po akong born again Christian mula pagkabata. Gusto ko pong itanong sa inyo kung ano po ba ang ibig sabihin sa Catholic Church ng araw ng Kuwaresma. Alam niyo po, kahit born again ako, minsan ginagamit ko po ang paniniwala ninyo sa ilang bata sa akin na tinuturuan. Ngayon po, wala na ako doon at nag-aaral. I mean, pinag-aaralan ko po ang Catholic Church na gusto ko pong yakapin sa pagdating ng araw. Salamat po, Father. Ipagdasal mo po ako lagi para matunghayan ko ang totoong simbahan. God bless you po at sa lahat ng tagapakinig ninyo. I thank you very much po. Okay, so sana po susakuya pong halipot na explanation na ito. As in, magagamit mo po ano, universal na pagmidbid, understanding that there is a God who loves us, and the element of sin ano that separates us from God. Iyo po ang momento ngunyan sa panahon ng Kuwaresma na pigapagirumdom sa satuya, gabos, ano, tugang miman ika sa ibang pagtubod, parehas po kita that we are being reminded of our sinfulness, but despite of that, we have to claim that joy that we have a God who forgives, a God who loves us, a God who is merciful. Kaya po, salamat po sa imo ha. Sa imong pagdangog, asin abang gayon po, asin ipapamibi ta ka. Rest assured of my prayers. Thank you very much sa imo. So mga tugang, an oras ta po, 15 minutos na naman sinaan natatada sa satuya pong programa. Asin pwede po niya tong agihan panindiit. Sabi ko nga ni saro sa mga kabtang kan sa tuyang programa ngunyan, iyo po an pag-expose ka na ministeryo nin katesismo sa buhay kan simbahan, ano. Because kan mga nakaaging mga Miyerkules, sabi ko nga ni, sa tuya pong tutukaron ko ta na an manunungod sa buhay, pagtukdo sa buhay kan simbahan, ano. Ta aram ta pong padagos, ano. Inipuan katotohan, daing kabanalan, kung daing pakaaram. If you wanted people to magdanay sa ano sa kamugtakanin buhay na miserable, lure them in ignorance, gibuhon mo sindang ignorante, pero so moment na they learn, nakakanood diyan man po minapuon ang kabanalan, ano, maski ano man pong bagay sa kinaban. Kasi na sabi ko nga ni, daing kabanalan kung daing pakaaram, daing pakaaram kung daing nagtutukdo. So sa buhay po kan simbahan, saro po ini ano, nasasabuton ta na an buhay kan simbahan dai po mangyayari an misyon asin mandato kan sa tuyang kagurangnan. Sagkod na dai ta naiintindihan an sa tuyang pagtubod. Kaya po sa buhay na kan simbahan igwa po nin katesismo, ano. Ano po ining katesismo sa buhay ning simbahan, tulong bagay. Tinatabangan ang tao na an sa iyang pagtubod maging buhay, living, conscious, aramta, as in aktibo, sa paagi nin instruction. So, ini po, kaya po, kan nakaaging bulan, as we celebrate the catechetical month,
dai pong pinaga pagirumdom na iba sa sato, kundi an buhay kan simbahan, an mandato asin misyon ni Kristo para sa kinaban, can only be brought to this world by way of instruction. Ano? So, yan po ang papel kan katekesis. Kaya po, sa buhay kan simbahan, ang lambang parokya, bako pong parokyaan, bako pong diocese, sagkod na dainin katesismo sa buhay kan sa iyang pagiging parokya. Ngunyan po, as we celebrate the Paris as the Paris as Communion of Communities. Kanakaagi pong 2 weeks ago, actually February 11, nagkaigwa po ni na Catechetical Day ang mga katikista niya. To a diocesan gathering of catechists from all the parishes and mission churches kan sa tuyang dioceses. As in, ang tema po may pong pinaghurupurupan daing iba kundi ang katikista bilang ahente, agents of parish renewal. So nga tapo ta nagiging ahente, siring po sa sinasabi ko na konteksto kan pagpahayag kan sa tuyang pagtubod sa paaginin pagtukdo, tanganing gibuhon ang pagtubod naan, enot, sabi ko nga ni buhay, buhay na pagtubod. Ano po ang kahulugan kan buhay na pagtubod, mga tugang? Pagtubod na nagdadalihig sa gabos na aspeto asin dimensyon kan pagkabuhay Kristiyano. Makamundo po baga nakitang katolikong nasyon sa parting inikan Asia, being regarded by the universal church as having the mandated mission to be witnesses, to be a witness digdi sa parting inikan Asia. Pero makamundo po kung iisipon ta na saru kita sa mga korap na country sa nasyo sa kinaban. So what happened? And nagigirumduman ko ka ito ang di puntong Monsignor Ping Molina na diyan sa sabi niya saro sa mga talks niyang pigadangog ko ka ito, haleon baya sa katanduanes ang mga kapilya? Because I remember pretty well ngunya nagirumduman ko, igwa po akong kaklase sa seminaryo saro Manapadi, who is now in the States, duman po siya ga-serve. One time po when I was still in Mabato, nagbisita po sa sakuya, I thought it was a joke na adyan siya sa ano da yan, susarong hotel digdi Rockdale. Iyo pala ang talaga. And saro sa impresyon niya sa Birak, mga tugang, sabi niya, ang dami palang parokya sa Birak. Sabi ko, hindi parokya yon, mga chapels lang yun. Ha? Ang lalaki naman. Oy, kadakol kita kaan, kadakol kitang mga debosyon. Pero hilingon niyo po, sabi ni Monsignor Pinka ito, haleon ang gabos naan, and someone, a stranger, would come to Katanduanes and will observe the way of life. Subuhay ta. Anhapot niya, urog na ngayon kung eleksyon, makasabi daw ngayang katolikong probinsya ini. Kamuna po ang magsimbagkaan, mga tugang. So, ano po yung point ko? From every dimension, aspects kan buhay ng tao, ang pagtubod po dapat magdalihig. A living faith, buhay na pagtubod. Ikaduwa, ano po ang pidarakan katesismo asin pagtukdo through instruction kan sa tuyang pagtubos? To make our faith conscious. Makamundo po kainitaan apod po bagangani sa satuya mga nominal Catholics, cafeteria Catholicism. Actually, de itaman easy, de iaram. Nga ta, ayun man, pwede man sabihon yung mga tugang. Kaya po, ini po ang invitasyon ko ano, bago po niya to basahon ang Santo Ebanghelyo as in tawanin maninigong paghurupurup. Bilang po director kan Commission on Christian Education, namamati ko po ang gabat. Pag nagahurup-huru po ako gapamibi, ini po ang trabaho ko, itukdo ang pagtubod. Sisay po ang matukdo. Minsan ming nahiling nyo, sana po ang nahiling po sana niya to, traditionally speaking, ang gatukdo ngaya padi, obispo, mga madre, no? And we are happy na kadakol po sa satuya pong dioceses, kadakol po kita nin mga naga-volunteer man. Okay, ano po po kainin ni mga volunteer catechists sa iba-ibang mga parokya. As in, igwa pa po kita ng pigaapod na teacher catechist na ini po mga teacher sa mga public schools na nagapaisi sa saindang mga principals, and out of their faith commitment, maski lamang dyan sa saindang mga classrooms, advisory classes,
kaining mga teachers na yun. Diyan po sindagatok doon yung katisismo. As in, we appreciate it. Alagad sa katapus-tapusi, sarusan na po ang itataramta. Kulang pagiraray, ano. Okay. Kaipuhan na itukdoan sa tuyang pagtubod. For people to be conscious of their faith. Ano po? Ano po ang pagtubod na ini? Ano po ang dara ka ini? Ano po ang dala na ini? Okay. Ani katulo, tangani pong maging aktibo. An active faith. So, paano po? Siguro po, excuse me. Siguro po sa buhay ta, kung ang pagtubod na ini maging aktibo, this is what the Bible tells us. This is what the church teaches us. It can renew the face of the earth. Babaguhon po ang lawog kan kinaban. As in, sana po, ano, gapoon man po ini sa tuyang mga mandiit-diit na pagtaonin sa diri as in trabaho para sa ministeryong ini. Kaya po, bilang po director ka na catechesis, Diocesan Commission on Catechesis and Christian Education of the Diocese, ay gataram po ako, tabangan ta po ang ministeryong ini. Kadakol po kitang pwedeng maging tabang, eh not, you can be a catechist yourself. Ikaduwa, pwede pong magtabang kita financially o kaya materially speaking para po sa satuyang mga katikista. Kaya po, kanakaagi pong bulan, sabi ko po nga ni magayon man pong itukar ini, ipadara sa satuyang mga paradangog, ano po ining ministeryong ini sa buhay nin simbahan. And very crucial po ini. Ano, sabi ko nga ni, daing kabanalan, kung daing pakaaram. Daing pakaaram, kung daing nagtutukdo. We need more teachers of our faith. As in, Lugod, that faith can be an active, conscious, and then living faith na madalihig, as in matao sa satuya ni na pagbabago ni na buhay, pagbabago ni pamilya, pagbabago ni sa siyudad. Ano. So, mga tugang, sa punto pong ini, igwa na sila kita ni nagkapirang minuto, as in buot ko pong imbitaran kamugiraray sa paghinanyog kan Santo Ebanghelyo. This coming Sunday would be the first Sunday of Lent. Ano? So, kaya sa tuya pong babasahon ngunyan sa puntong inikan sa tuyang programa and sa tuyang Santo Ebanghelyo para sa first Sunday of Lent. As in, siguro po sa halipot na paghurup-hurup, saro pong maludok na imbitasyon na kita po magpasimbahan, obserbaruntaan sa tuyang obligasyon sa tuyang kagurangnan. So, babasahon ko po sa puntong inian sa tuyang Santo Ebanghelyo para sa Domingo.